Республикада 108 аймах чон чуртапча, оларның кӧбізі, 80 проценті, орыстар, 11 проценті хакастар, пасхазы 3 проценттең тӧбін саннығ. Олар амыр, ынағ, пілізіп чуртир ӱчӱн нациялар тилізінҷе министерство федеральнай паза республика программаларына тӧстеніп, улуғ тоғыс апарча. Пӱӱл Россия кӱнінде Ағбанда пастағызына «Чоннар ынархазы» парад ирткен. Пу чӧрімде Хакасиядағы аймах нациялығ кізілер уғаа ӧткін араласханнар. Мынаңар оларға чоох алызып, хай пірсі сурығларны пӧгерге чыылысчаң ынархас туразын тӧстеп салар пӧгін турча, теен наа министр Михаил Побызаков хабарҷыларнаң пастағы тоғазығ тузында. Халых пірігістері, аның чооғынаң, министерство чарлаан марығларда уғаа ӧткін араласчалар. Проекттерні толдырарға прай 1 миллион салковай кӧріл парған. Совет старейшин, пістің, олар пӱӱл алты чыллар финансовый піс полызығ итчебіс ахчанаң, олар проект пасханнар «Фестиваль родов». Андар ахчалар пирерлер. «Алтынайды» таныхтирға килісчең, что олар чыл сай ӧткін араласчалар, и пӱӱл тоже оларның пол парча, тадар кип-азахтары, пістің чонның кип-азахтарын книга сығарарға. И ещё пілдір олар фильм суурғаннар. Чииттерге дее министерство чахсы хабазығ пирче. Пӱӱл аның полызиинаң Асхыста «Кӱстіг чоннар, кӱстіг Россия» регионнар аразындағы синніг фестиваль иртер. Пу министерство иртірчеткен марығда республиканың муниципальнай пӱдістері ол-пу сурығларны пӧгерге илееде ахча утып алчалар. Пылтыр сыйыхха 12 миллиард артиинаң позыдылған. Сағам министр проекттер хайди толдырылғанын сыныхтап чӧрче. Сизіндіріглер чоғыл, прайзы ахчаны тӱзімніг тудынарға харасча теен. Пазағы чылға сыйых чыындызын 15 миллиардха читір салар пӧгін пар. Пӱӱл хакас чонның пастағы съездінің 100 чылын турыстығ таныхтабызарға кирек. Хакас тілін тилідер хоостыра пос саринаң тоғыс апарылар. Паза ӱгредіг министерствозынаң чағын палғалыс полар. Сағам хакас тілі ӱгретчілеріне чал ахчазына хоза 15 процент тӧлелче. Пӱӱн чит килді тус кӧр кӧрерге, орта ба ол ахчалар пирілчелер, тузазы килче бе ол ахчаларның, алай ба кирек алыстырарға, то есть хызырбасха, а алыстырарға, арса пірее ӱгретчілерге, кем палаларды ӱгретче, и тоғыс класс соонаң экзамен по выбору тадар тілін палалар алчатсалар, ол ӱгретчілерге арса кирек хозарға ещё кӧп арах. Национальнай паза территориальнай политика министерствозы ідӧк кӧскен чоннар сурығларынаң айғасча. Орындағы чоннаң оларға хайиин сурастырығлар иртіріп пілібізерге харасча. Михаил Побызаков министр орнында ікі неделя тоғын салды.